Акци «Мы вместе» бархионтӕ та цӕттӕ сты коронавирусы ныхмӕ тох кӕныны хъуыддагмӕ се вӕрӕн бахӕссынмӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронт, бархион медиктӕ, фӕсивӕдон комитет, фонд «Быть добру», ресурсон центр «Доброволец Кавказа», Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлдимӕ иумӕйагӕй ивгъуыд азы мартъийы мӕйӕ нырмӕ ӕххуыс кӕнынц цӕрджытӕн коронавирусимӕ уавӕр, баст уавӕр ӕмӕ ӕнӕмӕнг санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ ӕххӕст Домӕнтӕ ӕххӕст кӕныны хъуыддаг бархионты куыстмӕ бахастой ивддзинӕдтӕ, фылдӕр цӕстдард фыццаджыдӕр ис хистӕр кары адӕммӕ. Ныртӕккӕ уыдонӕн у иннӕтӕй тӕссагдӕр, бархионтӕ сын ӕххуыс кӕнынц хъӕугӕ хостӕ ӕмӕ хойрӕгтӕ самал кӕнынмӕ. Мадзалы бацархайын йӕ бон у алкӕмӕн дӕр. Уый тыххӕй хъӕуы интернеты тыгъдады хи срегистраци кӕнын сайт Добро стъӕлф.ру-йы. Волонтертимӕ сӕмбырд стӕм уый тыххӕн ӕмӕ мӕнӕ ковиды низимӕ тынг ӕвзӕр уавӕр и республикӕ ӕмӕ нӕ зӕрди мӕнӕ афтӕ сӕмбырд уын мӕ баныхас кӕнын, цӕмӕй волонтертӕ цӕттӕйӕ уой, уавӕр ӕвзӕрырдӕм йӕ бон кӕй фӕивын, уымӕ ӕмӕ цӕмӕй дохтыртӕн дӕр, адӕмӕн дӕр ӕххуыс кӕнын нӕ бон уа, уый тыххӕй. Уыцы хъуыддаг дӕр ма.